Fwèk sé Jean Saint Lucie. Adan konféwans médya li 19 awou, Pwémyé Minis la èvèk mwen kon Minis Santé té jwenn pwofèsyonnèl médya pou palé an lè zafè COVID-19 èvèk ki sa gouvèdman ka fè pou konbaté COVID-19 èvèk ki sa gouvèdman ka fè pou édé lopital Victoria èvèk divès sijé an lè COVID-19. Pwémyé Minis la té osi pwomèt ki lè i jwenn an wapò ki sòti an Command Center, i kay jwenn èvèk kabinèt, nou kay diskité èvèk nou kay désidé ki sa pou fè èvèk sé pwotokòl la, sa vlé di sé lwa pou amélyowé zafè COVID-19 la, èvèk nou kay pwan kwèpsyon sòti a la men pwofèsyonnèl èvèk tout moun ki ka gadé zafè COVID-19 la. Kabinèt la jwenn èvèk kabinèt la dakò pou fè chanjman èvèk sé chanjman sa la, sé kwèpsyon nou ka jwenn sòti la men pwofèsyonnèl. Sé chanjman sa kay pwan kou dépi vandédi 20 awou, èvèk yo kay bout madi 31 awou. Èvèk sé chanjman sa la, ka alé kon sa. Lendi pou jédi, curfew a kay 9 pou 4 li bon maten. Èvèk tout biznis kay fèmé 8 oswè. Sa sé yon èditan avan curfew a koumansé. Vandédi èvèk samdi, curfew a kay 7 pou 4 li bon maten. Èvèk biznis kay fèmé 6 oswè. Dimanch, curfew a kay 4 li apwémidi pou 4 li bon maten. Èvèk biznis kay fèmé 3 apwémidi. Zafè construction, i pa kay sa yo ka kwiyé essential service èvèk tout aktivité construction kay ni pou swiv tout sé lè ki an curfew a, tout sé lè 9 la ki an curfew a. Tout lézòt a bagay ki té an dènyé pwotokòl la, kay adidan pwotokòl 9 sa la. Alò, kabinèt za mandé Office Attorney General la, sa sé office la ki ka ékwi sé lwa èvèk sé pwotokòl la an lwa, pou pwépawé sé dokiman, èvèk andidan sé dokiman sa la, tout sé détay la kay yé, èvèk minis la, èvèk lòt ofisyé, kay di'w pli, kay èspliké sé détay sa la ankò, èvèk nou kay ni pli la konpwann kon sé jou a ka alé, nou kay di sé détay la tout lè, tou lé jou, pou tout moun konpwann. Nou ka kontinyé mandé tout Sent-Lisyen pou swiv sé pwotokòl la. An nou pwotéjé kò nou, an nou pwotéjé fanmi nou, èvèk an nou pwan démach pou pwotéjé konmin nou. Sé vaksin nan a avélab èvèk dépi lendi, sé vaksin Pfizer kay avélab. Èvèk minis la kay sa bay jenn moun vaksin Pfizer osi. Paské sa nou ka wè, an chay jenn moun ka vini malad èvèk zafè COVID-19 la abwézan. Nou ka mandé tout moun pou pwan vaksin nan. Èvèk nou ka mandé ou pou édé yon a lòt an sé konmin nan pou swiv sé pwotokòl la èvèk pwan vaksin nan pou nou doubout zafè COVID-19 èk mannyè i ka amélyowé sé konmin nan èk mannyè i ka détwi lavi nou an Sent Lisi. Mwen ka wimèsyé ou an chay èvèk tout moun wété sen é sòv èvèk an konbaté zafè COVID-19 la ansanm. Mèsi an chay.